Aduh, gua udah keren-keren begini, mana cewek nelponin aja, ngajakin jalan, mana nggak punya duit. Cilok gua harus jual celana kolor ini buat dia ngajak jalan. Aduh, gimana ini, gua harus cari pinjaman. Aduh, gimana, cewek gua ngotot jasa ngajakin gua jalan. Kalau nggak diturutin, gua takut diputusin, nggak ngambek mulu. Coba nih gua nyari pinjaman dulu, kali temen gua ada pinjaman. Wah, kebetulan tuh ada teman gua. Gua mau curhat lah tentang cowok gua. Kan aja aku baru kelihatan. Iya nih, kakak dari rumah, baru kesini ke taman mau main. Iya nih, kakak kesini mau curhat tentang cowok kakak. Kenapa kak sama cowoknya? Iya, jadi gini, gue pengen jalan-jalan kemana gitu kayak temen-temen gue ya kan. Tapi cowok gue itu kere banget, kere jasa ih. Itu mah tinggalin aja kak, nggak cari yang kaya biar bisa kakak jalan. Ya gimana ya, mau cari yang kaya, tapi kakak udah sayang sama dia. Udah sabarin aja kak, kalau misalnya cowok kakak kaya juga nanti kakak bakalan senang. Gak apa-apa kak, dari dulu juga kalau misalnya cowok kakak kaya juga teh kakak juga enak. Ya kakak mau jalan-jalan dulu ya. Mau telepon cowok aku dulu lah. Dari tadi pengen ngajak jalan. Aduh, siapa ini nelpon nih? Waduh, cewek gua lagi nelpon. Halo, Ya lo ada apa? kamu di mana sih? Dari tadi lama banget gak datang-datang. Ya ini ntar dulu, lagi siap-siap. Dari tadi siap-siap mulu. Aku udah nungguin di sini dari tadi. Iya bentar, ntar juga aku bakal ke situ kok ke kamu. Yaudah jangan lama-lama, ya ntar aku ngambek sih, lari. Iya. Lu deh mau kemana? Kita mau main ke rumah teman. Rumah temennya di mana? Oh, no, di depan, nggak jauh dari sini. Emang lu kenapa? Muka lu kusut amat. Gue bingung deh. Kenapa lu? Udah ya ikut gua. Emang lu kenapa? Muka kusut amat. Gue bingung deh sebenarnya. Bingung kenapa lu? Aku mah ngomong kemarin sama gua. Kali gua bisa bantu. Gue bingung deh. Mana cewek banyakin jalan, mana nggak megang duit. Lu gua mau jual kolor ini biar punya duit. Oh, duit. Emang buat apa lu duit? Gue bingung sama cewek gue mana ngajak jalan mulu. Oh, lu pengen ngajak jalan, terus lu nggak punya duit. Iya deh, gue bingung mana nggak punya duit. Kira-kira lu punya kenalan nggak teman yang bisa minjemin duit? Ada no temen gua. Cuma minjemnya ada bunganya. Bunganya berapa? Nggak tahu gua juga bunganya berapa. Udah kita langsung sana aja yuk. Aduh, baru kemari lagi nih Taman Kamal. Anak kecil banyak-banyak kok. Pada main bola. Aduh, ini juga ya gue di mari sendiri ya. Gak ada temen, temen kemari ya. Apa kek? Mendingnya gue ada temennya. No, temen gua. Itu temen lu, boleh juga penampilannya. Itu temen kita. Pantes dia minjemin duit, orang-orangnya keren. Dik, Dek. Mana lu? Nongol. Lu bos siapa, Dek? gua temen kita. Mau apa dia? Biasa dia lagi kesusahan. Dia pengen duit katanya. Iya bang, kita mau minjem duit. Apa benar abang mau minjemin duit? Lu mau minjam duit berapa? Udah nggak usah gede-gede bang, udah 20.000 aja. Halus sama 20.000. Atau yang banyakan dikit. 20.000 juga cukup bang. Takutnya kalau banyak-banyak nggak kebayar. Cuman kita mau buat ngajak jalan pacar kita doang. Ya buat kita beliin kuaci sama promo aja udah. Oh gitu. Nih, gua kasih cuma ada bunganya. Kira-kira bunganya berapa bang? Bunganya 2%. Oh, 2%. Ada lagi susah kalau orang banyak duit mah. Nih, Yaudah kita langsung cabut bang ya. ya masih ya. Ya. Ya Rin, besok gua tagih dia. Kalau dia besok nggak bayar, gua cariin dia. Ji, kan 2.000 kek. Ji, kata kita nggak tahu. Kan gua minjemnya 20.000. Wah, parah bener tuh orang. Katanya orang banyak duit. Mana minjem 2.000 ada bunganya lagi 2%. Ji, lu harus tanggung jawab lu. Lu mau kayak gitu, telat sehari, dicariin lu, digebukin lu yang ada. Wah yang bener lu. Udah itu mah halus. Udah ya lah, kita jalan ya. Ayo. Yaudah deh. Gua mau pergi dulu ya. Ya udah. Cewek gua udah nelfon no jam tadi. Ya udah kita ke sana disuruh papa no. Ya. Sono dia no, udah nungguin aja. Eh sayang, saya udah lama nunggu di mari. Iya, ini dari tadi nungguin, lama jasa. Ya udah, jangan ngambek kayak. Ini ngomong-ngomong, jadi nggak jalan. Ini kenapa manyun aja? Dia dari tadi pengen ngajak jalan. Udah yuk, kita jalan. Yaudah, ayo lah, ayo. Orang mau pegang apa tangan aja, jangan nyelonong aja, ngambek mulu. Ayo kita ke warung, kita beli jajanan. Udah, yuk kita main aja yang nggak usah jajan lah. Senang nggak, Neng? Mari main ayunan. Udah lah, kita pulang yuk lah. Ini bosan amat, ya pulang aja. Udah yuk, pulang lah. Udah lah, Neng pulang sendiri aja lah. Oh yaudah, hati-hati. Kebetulan Ih. nih kemarin. Tahu bang? Temen lu mana? Gua belum bayar utang ke gua. Gak tahu ya bang, kita orang nggak kelihatan dari pagi. Aduh, pegel. Gua pinjemin, pada ingkar janji mulu. Cari aja orang aja lah. Ayo. Aduh, gimana nih? Mana duit udah habis. Pasti rentenir nyariin gua nih buat nagih utang. Mana nggak ada duit begini, kalau ketemu rentenir bisa pada bonyok deh muka gua. Lah gua kalau ketemu dia, gua menghindar aja lah. Orang ada bang, orang ada. Oh, ada orangnya. Ayo. Waduh, orangnya lagi ono. Pasti nyamperin gua ini mah. Gua kabur lah. Woi, yang lari lu. Woi. Lari tuh. Woi. Lari kemana lo? Dirian punya utang lo kabur lo. Sial bener. Oh, banget lu. Utang bayar.